selamat pagi pemirsa dimanapun berada. Seperti biasa sebelum melakukan aktivitas kita hari ini, kita akan mendengarkan renungan pagi dari Ibu Sitanggang. Sebelum mendengarkan renungan pagi kita pada pagi hari ini, kita sama-sama berdoa. Bapa yang baik yang bertata dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur Tuhan berberkat yang boleh kami rasakan hingga pada pagi hari ini. Kami boleh bangun dalam keadaan sehat. Sebentar Tuhan kami akan mendengarkan firman-Mu melalui renungan pagi. Kiranya Tuhan menjamah hati dan pikiran kami, sehingga firman ini kami boleh mengerti dan kami lakukan dalam kehidupan kami. Berkati kami Tuhan sepanjang hari ini. Berkati umat-umat Tuhan yang mendengarkan firman-Mu pada pagi hari ini. Biarlah berkat kesehatan, rezeki yang daripada-Mu boleh menjadi bagian mereka. Berkati kami Tuhan sepanjang hari ini. Mohon ampun dosa pelanggaran kami, karena kami berdoa dalam nama Yesus yang menebus kami dalam dosa. Amin. Judul renungan pagi kita pada pagi hari ini, angin ribut diredakan. Ayat intinya saya ambil dari Lukas 8 ayat 22. Pada suatu hari Yesus naik ke dalam perahu bersama-sama dengan murid-muridnya, dan ia berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang danau." Lalu bertolaklah mereka. Saudara yang diberkati Tuhan, berlayar di sebuah danau yang airnya tenang merupakan salah satu rekreasi yang sungguh sangat menyenangkan bagi banyak orang. Berlayar di danau yang tenang juga membuat para nelayan penangkap ikan dapat bekerja dengan baik. Namun ketika tiba-tiba datang angin ribut, maka suasana menjadi kacau balau dan menakutkan. Angin ribut bisa terjadi di mana saja dan kapan saja, sesuai dengan sebutannya. Angin ribut membuat segala sesuatu menjadi gaduh, hingar-bingar, berantakan atau kacau balau. Angin ribut yang terjadi di laut dapat menerjang dan mengombang-ambingkan kapal atau perahu yang sedang berlayar, sehingga sangat membahayakan awak kapal dan para penumpang. Naik perahu dan bertolak ke seberang. Pada waktu itu Tuhan Yesus sudah mengetahui bahwa perjalanan melalui darat akan lebih cepat daripada dilakukan dengan berlayar menyeberangi danau menuju ke seberang untuk menuju ke daerah Gadara. Namun demikian, Tuhan Yesus menghendaki memilih jalan laut untuk memberi pelajaran yang sudah ditetapkannya bagi para muridnya sejak semula. Dalam kitab Injil Lukas 8 ayat 22, Tuhan Yesus berfirman, pada suatu hari Yesus naik ke dalam perahu bersama-sama dengan murid-muridnya, dan ia berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang danau." Lalu bertolaklah mereka. Secara implisit melalui firman Tuhan ini, kita mendapati bahwa perintah Tuhan Yesus kepada muridnya melakukan pelayaran menuju ke seberang mengandung maksud tertentu, yaitu untuk meyakinkan dan meneguhkan iman mereka kepadanya, bahwa Yesus Kristus, Tuhan kita, tidak hanya berkuasa di darat, tetapi Dia juga berkuasa di laut. Tuhan Yesus berkehendak untuk memberi pelajaran betapa Dia sangat mulia dan berkuasa atas segala kuasa di angkasa, di langit dan di atas langit, bahwa kuasanya melebihi segalanya, termasuk angin ribut yang sangat ditakuti oleh orang banyak. Bahkan para pelaut dan nelayan penangkap ikan pun takut terhadap angin ribut. Mereka yang berada di dalam perahu adalah para nelayan ulung. Meskipun secara eksplisit tidak disebutkan nama-nama mereka, namun dapat diduga bahwa di situ ada Simon yang disebut Petrus dan Andreas saudaranya.
mungkin pula Yakobus anak Zebedeus dan saudaranya. Mereka semua adalah murid-murid yang taat mengikuti perintah Yesus Kristus, Tuhan kita. Mereka merasa nyaman dan aman karena Dia bersama mereka. Karenanya ketika Tuhan Yesus berkata, "Marilah kita bertolak ke seberang danau," mereka tidak bimbang, mereka juga tidak khawatir dan tidak takut. Oleh sebab itu, ketika Tuhan Yesus dan murid-muridnya sudah berada di dalam perahu, maka bertolaklah mereka menuju ke seberang. Di dalam perjalanan itu mereka merasa nyaman. Selama seharian mereka sibuk melayani Tuhan, mengabarkan Injilnya, dan menyembuhkan orang-orang sesat. Mereka merasa nyaman berlayar di danau menuju daerah seberang. Mari kita simak dan kita perhatikan firman Tuhan yang dicatat dalam kitab Lukas 8 ayat 23. Firman Tuhan berkata, "Dan ketika mereka sedang berlayar, Yesus tertidur. Sekonyong-konyong turunlah taufan di danau, sehingga perahu itu kemasukan air, dan mereka berada dalam bahaya." Sungguh dengan sangat tiba-tiba datanglah taufan dengan dahsyatnya. Taufan itu membuat perubahan mendadak. Gelombang air danau bergulung-gulung. Perahu mereka sungguh terombang-ambing. Sementara tiupan angin ribut semakin kencang, perahu mereka kemasukan air. Mereka dalam bahaya besar. Mereka tidak berdaya menguasai perahu yang terus terbawa gelombang yang tidak menentu. Boleh jadi iblis sebagai penguasa kegelapan di angkasa menjadi tidak senang karena banyak orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Barangkali juga karena seizin Allah, iblis mengadakan taufan dan angin ribut yang menerjang perahu mereka. Lalu murid-murid berkata, "Guru, kita binasa." Mereka benar gelisah dan takut menghadapi taufan dan angin ribut. Karenanya mereka membangunkan Dia. Beginilah firman Tuhan dalam kitab Injil Lukas 8 ayat 24. Maka datanglah murid-muridnya membangunkan Dia, katanya, "Guru, guru, kita binasa." Ia pun bangun lalu menghardik angin dan air yang mengamuk itu. Dan angin dan air itu pun reda dan danau itu menjadi teduh. Dalam ketakutan mereka tidak malu-malu lagi berteriak, "Guru, guru, kita binasa." Mereka gelisah dan takut tenggelam dan binasa karena terjangan gelombang dan badai yang kian mengamuk. Mereka benar-benar kehilangan nyali. Meskipun di antara mereka adalah para nelayan yang biasa hidup di laut, namun mereka sudah kehilangan harapan untuk menghadapinya. Boleh jadi mereka, para muridnya, berpikir, mengapa Tuhan tidak segera bangun, menolong dan menyelamatkan mereka? Tapi Tuhan Yesus yang seolah-olah tertidur hanya ingin menguji seberapa teguh iman mereka kepadanya. Hal yang demikian itu adalah suatu didikan dan pembelajaran yang luar biasa dari Tuhan Yesus, supaya mereka tetap berdoa dengan iman yang teguh dan tidak goyah, bahwa Tuhan akan menyertai, menopang, melindungi dan memberkati mereka, yaitu mereka yang setia berdoa, beribadah, mengucap syukur, memuji dan memuliakan namanya. Tuhan akan menolong mereka yang setia menyembah, memberi persembahan dan melayani firman-Nya dengan setulus hati dan segenap jiwa. Angin ribut dan gelombang laut taat kepadanya. Di sana, di danau itu, Tuhan Yesus sudah memberikan pembelajaran yang sangat dahsyat kepada murid-muridnya. Angin ribut dan gelombang laut itu nyaris menenggelamkan perahu mereka. Dengan seisinya, mereka merasakan hampir binasa. Yesus Kristus Tuhan kita yang tidur kemudian bangun. Lalu Ia menghardik angin dan gelombang air danau yang mengamuk itu. Seketika,
Angin dan gelombang laut pun reda dan diam. Semuanya menjadi tenang, seperti tidak terjadi sesuatu. Air danau yang luas itu pun teduh, nyaman, dan bersahabat. Namun demikian bagi Yesus Kristus, Tuhan kita, tidak ada yang mustahil. Dengan kuasanya yang sangat ajaib, Dia menghardik angin dan air. Hardikannya membuat angin ribut dan gelombang laut pun reda. Dia sudah membuat air danau menjadi tenang dan teduh. Benar, Ia sudah menunjukkan kemuliaannya yang sangat luar biasa dan ajaib. Terpujilah nama Tuhan. Kemudian daripada itu Tuhan Yesus menegur mereka. Tuhan Yesus mengingatkan iman mereka. Tuhan Yesus bertanya tentang kepercayaan mereka kepadanya. Beginilah firman-Nya sebagaimana ditulis dalam kitab Lukas 8 ayat 25. Di manakah kepercayaanmu? Takutlah mereka dan heran, lalu berkata seorang kepada yang lain, siapakah gerangan orang itu sehingga ia memberikan perintah kepada angin dan air dan mereka taat kepadanya? Mereka ketakutan karena kehilangan kepercayaan kepada Tuhan. Mereka gelisah dan ketakutan karena mereka merasa berjuang, bekerja dan berlayar sendirian. Inilah poin yang ingin dibidik oleh Tuhan Yesus, supaya kita selalu sadar untuk tidak mengandalkan kekuatan dan kemampuan kita. Kita sering lupa bahwa Tuhan Yesus dan Roh Kudus sudah berkenan diam di dalam diri kita. Kita sering melupakannya karena kita merasa kuat menanggung segala perkara. Oleh sebab itulah Tuhan Yesus menegur kita. Di manakah kepercayaanmu? Dalam kata lain, mengapa kita tidak percaya kepadanya? Mengapa kita melupakannya? Mengapa kita meragukan kuasa penyertaannya, perlindungan, pembelaan, penghiburan, dan berkat kasih setia dan kasih karunia-Nya? Lawatan dan pertolongan Tuhan tepat pada waktunya. Dalam kehidupan kita sehari-hari, kita sering merasakan jamahan dan lawatannya. Ketika kita menghadapi bahaya dan berbagai gelombang dan persoalan, dengan tangan-Nya sendiri, Tuhan Yesus sudah mengangkat dan menolong kita. Ada kalanya kita terbadai oleh kerasnya gelombang kehidupan, baik dalam hal keuangan, bisnis, ekonomi, pekerjaan, dan lain sebagainya. Namun percayalah, Tuhan datang melawat dan memberi pertolongan kepada kita tepat pada waktunya. Ketika kita mengalami badai gelombang masalah keluarga, baik masalah suami istri, mertua, menantu, Tuhan Yesus datang menyertai, menopang, dan menolong kita. Tuhan Yesus datang menjaga, memelihara, membela, dan melindungi kita. Tuhan Yesus datang memberkati dan membawa damai dan keselamatan kehidupan kita. Dia datang dan mengubah gelombang dan badai masalah kita menjadi tenang, teduh, penuh sukacita, damai sejahtera, tepat pada waktunya. Marilah kita berbahagia yang setia berdoa dalam nama Tuhan Yesus ketika mengalami badai dan gelombang masalah keluarga, karena Dia datang menyertai, menopang, dan menolong kita tepat pada waktunya. Semoga firman Tuhan pada pagi hari ini dapat menolong kita untuk selalu percaya pada tuntunan dan pemeliharaan Tuhan dalam kehidupan kita, sehingga ketika angin ribut ada dalam perjalanan kehidupan kita, kita tetap tenang, berdoa, dan percaya pada pemeliharaan Tuhan. Jika pemirsa merasa terberkati dengan firman Tuhan pada pagi hari ini, pemirsa boleh like, komen, dan share di sosial media kamu, sehingga semakin banyak umat-umat Tuhan yang merasa terberkati dengan mendengarkan firman Tuhan pada saat ini. Sebelum mengakhiri firman Tuhan pada saat ini, kita sama-sama berdoa. Bapa yang baik yang bertata dalam kerjaan surga, terima kasih Tuhan buat firman yang telah kami dengarkan pada pagi hari ini, yang mengingatkan kami, jika ada badai keributan, jika ada badai persoalan dalam kehidupan kami harus tetap percaya bahwa Tuhan menjaga dan menolong kami, bahwa Tuhan menjaga
menolong dan memelihara kami dalam kehidupan kami. Kiranya kami memiliki iman yang teguh dan tetap percaya kepada janji-janji Tuhan. Kami harus tetap percaya kepada Tuhan bahwa Tuhan sangat menyayangi kami. Mohon ampun Tuhan dosa peranan kami, karena kami berdoa dalam nama Yesus yang menebus kami dalam dosa. Amin. Amin. Terima kasih pemirsa telah mendengarkan firman Tuhan pada pagi hari ini. Sampai ketemu besok pagi. Terima kasih, Tuhan memberkati.